Ebina bya maremo byarorokanire koba umuchando munene anene ase orogongo rwa Gusii yentokia ireire chiamate chinyinge gusinyonone nuko enia abamwabo ekerobono babeire bagusira ekinigo kererete omurikyo itoko rwa se county ya Nyamira gutarera amateyemo eyo yabetege gusiria oyo mwabo emetienyi kianda yairire kurende nigo bataramwenya kubwatikana nekina kyobulemo ekyo kibabwatiranite waigoni gaba kagusanga n'abamanyiberi chiko anene korwa se county ya Nyamira abubairera manke kubwatikana na mangana yebina bya marimo tigatewe na rayaya abwate korwa sensemeyo job manki ebina bya marimo nigati amangana ireire gotaigwanana asichiamate imeorogongo rwa Gusii ekyo keirere mebere y'abantu gutigara se chinkendu n'abamate babo gosinyoko baenia tigatusike abantu baikyoire kimochari Nyamira abantu barairo botsonga abantu barairo bakwete abanyene bari kigazi bagotora chichaye batigete omubire ntwire getambukero kumulekerenganeye ase oboime elinde komanya amakonguchi amate chigoetera ase ng'encho ya maremo sangire buna abangina abasubatia ababoroka barabange ase chinka cheito moise korekerere namba yarere michie menge ogotare michwika miamocha wasange umusacha aro yome abande bonse bigo bakwete nane no manya gosangia kerabangina ababatigaire maiga nabana ogochandika nko bakorororo wasubwale nige kenyoro kya gesurura gegotoka imeyensemo ya Nyamaya county Nyamira kere egetegereru kulende enka ayemo nebwate ebirero mtu akikufa inakuwa kwa mwenyewe na bado wako hapo tu nyagosira kefanya chogo nigo asire cyobugima bwaye asomo basokano bwepara kulende ekere atigara amatuko make aeniwe bakanyora ogochika korwa se koti taeniwa eyenko bwatekana n'omongi noye Karen Bwali. Ilikuwa ni Januari tarehe 11. Alikuwa anaenda kazini akapata ajali akafariki. Tulikuwa tumlete Thursday na azikwe. Lakini kufika Wednesday jioni saa 12 tukapata koti order inasema hii nyumba imejengwa kwa wenyewe. Kubwatekana n'ekingigekero cy'omugusii omusubati osiriri omugakoye tabwenere kikorunka mbaka oenigwe nigo atwerera buniga gwetera kinga kichinkongu na bana baye kurwa mugakoye asira. Naona hata kaburi imejimbwa hapo nje. Ninakaa hapa nje kwa kimila yetu, sitoki hapa nje. Nimekaa hapa hata kwa samba siwezi enda. Watoto wako hapa wanalia, wananiulizia papa yao kila siku. Hata kwenda shuleni na walazimisha. Hata kuna siku yenye watakaa waniambie leo hatuwezi enda shule. Nikiwalazimisha waende shule, wakifika huko mwalimu ananipigia simu, ananiambia mtoto ni mgonjwa. Mpeleka hospitali, anapewa dawa. Akirudi ananiambia mami mimi si mgonjwa. Najua papa yetu hajazi kwa mochari mpaka saa hii. Yamate aya atwari gotaiwanana igoro yobole mobwo asegeka egetambe kurende engane yatubugete kinga kichogosira kwaye eyenko bwatekana na James Masanya oyore eanko yaye. Hiyo kesi ya shamba, hiyo msoso wa shamba ilianza zamani, lakini walikaa mpaka wakaongoja wakati alikufa. Sasa mimi nasindwa kama hapa ilikuwa shamba yao, mbona walikuacha yeye akachenga mpaka akaishi hapo? Vile wakati kifo ilienda kumkuta barabarani, alitoka hapa kwa nyumba yake. Abamate baye mbarwa ogoichana okonene aseng'encho yenganeye. mpaka sasa sisi kama majirani tumeshangaa kuwa ni nini, kwa maana huyu ni mtu wako kwake, bila tunajua mtu wako kwake, bila mji mmeona, bila mji imechengwa. Hii ni nyumba yake, hata watoto yake wako hapa, watu yao wako hapa. Papa yake alishikwa hapa, babu yake alishikwa hapa, hatujawahi kusikia mpaka saa hii. Tunashindwa, mtu akikufa inakuwa kwa mwenyewe.
ntwairete egetambo kerekorigia obumanyi bwaime igoro ninki gekoirera okongusana na aseng'encho ya maremo. Omuwakili Danstan Omari natwerera buna ekigekoirera ebina koira egeka naseng'encho abamenyi gotamanya lichiko buya ebina byasokwa omubere ryoga chumochari obero emyaka otanya koenigwa aseng'encho yogotamanya lichiko nkiri goteba lichiko rireiga onyo omonto orio kwete kabwata asa gotindekwa obore mobwo gotindekwa ase lichiko obore 6x6 agantaka sinini lakini ese gotoka abantu bagatena bore mobombori bwaye ba goike koti etegerere okogania kounereria boborakane chintakana negati amang'anande akoirere ebina koba egeka gotanga ababoraka gotanga abana bari baretani bakorokwa ebirentane gotanga abantu mbaba participate gari kera mokungu orio maremu bantu mba mwanjete oseri guna takobe tagocha gari tari kobe ku program lichiko rigotebana kuika a participate ase ogotindekwa kwa maremu eng'anende ya ikire seitoga rero nerina bamura bamwe abo moremu ise maremu nyina maremu igo batagete koira oboremo baseria abana bari ba maremu baserie omukungu orio maremu erinde bari oboremo buri lichiko rireiga amang'ana amahari igakogambwe kero omonto atindekirwe ase ekoti ekoro succession koti yogotindekana tebwati nguru chiokoamwa ning'okoegwa oboremo. Ensemo yende omuwakili James Nyamwange natwerera buna sama tukabwangoiga nigo ebina bitari koira egekabuna kare chinga kiechi bina mbiri kogenda ngora buna byagachire myakende tumepiga hatua chinga kiama ege bina no byare koire kina gegwere myake tari meke maybe 5 years or so lakini bonoiga under the new dispensation of justice ebina bikongu fairly fast ekina nebina byamaremo na binkorenge bikonsaniti abantu baitomono na bakwambira nebina bakorokubuna litigants ekina at the end of the day yegento ketakere is to serve justice kina ngeko barasti ke rubwango buna kere ekere oversight botaraba presented before court asemya bamenyi be county ya Nyamira gutumeka chinchera chinde elinde koigwanana elinde gwetanga korwa asebina bikoira egeka egetambe ase chikoti cheito ntobwate department gorokubuna mediation abantu abange bakoginde ekoti bamenye ekoti esa ryo konya gotebera buna rasmi kinagatagero paka getabo kene magistrate gosomo judge na amogoike ekoti aria nkobori gumbora buna matake gene gene kagana mediation yomaete naba tari lawyers naba gakara kene babwata a lot of wisdom abagaka nabangena babwata a lot of wisdom bakoira maybe at most 2 weeks bagambe kina kyaira bairania a decision yabe court ya adopt the judgment ye court ekina kyaira bwangu so enar wadi baisa abantu baita karamo igiri chikoti tigange bina bigande mediation ase omorembe ole nigo amang'anonsi akonyarekana kurwase county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.